Jeszcze raz powiedz. Wujek. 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 Tak, wujek. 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 Gdzie jest wujek? Wujek jest daleko, Sebuś.